te cho ti e ti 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 le cho ti e cho ti e ti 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 ni cho ti e ti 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 cho ti e ti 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 sa cho ti e sa cho ti e ti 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 Ngwa cho ti e ti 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 shi ngwa shi cho ti e ti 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 te cho ti e ti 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 le cho ti e ti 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 ni cho ti e ti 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 cho ti e ti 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 sa cho ti e ti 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 ngwa cho ti e ti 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 shi cho ti e ti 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 te le wu le te ni te le wu le te sa te le wu le te le wu le te ngwa te le wu le te cho te le wu le te shi te le wu le te le wu le te ni te le wu le te sa te le wu le te le wu le te ngwa te le wu le te cho te le wu le te shi te le wu le te ni le ni te ni le ni te sa ti ni le ni te le ni le ni te ngwa ti ni le ni te cho ti ni le ni te shi ti ni le ni te ni le ni te ni le ni te sa ti ni le ni te
le te ni le ni ti ti ngwa ti ni le ni ti ti cho ti ni le ni ti ti shi ti ni le ni ti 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 cho cho ti ti ni ti cho cho ti ti sa ti cho cho ti ti li ti cho cho ti ti ngwa ti cho cho ti ti cho ti cho cho ti ti shi ti cho cho ti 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 cho cho ti ti ni ti cho cho ti ti sa ti cho cho ti ti li ti cho cho ti ti ngwa ti cho cho ti ti cho ti cho cho ti ti shi ti cho cho ti ti